target di sekitar belum nyampe 10 menit. Nice. Mantap guys. Nah, sekitar setengah 5 lah. Oke, lanjut. Udah dapet lah, lanjut kita deketin ya, deketin sini nilainya, nilai babon mantep nilainya. Nilai babon. Oke, banyak ya. Mantap, ini abang kita ini mantep nilai. Hampir sekilo itu nilainya. Mantap. Oke, lanjut kita balik lagi buat pancingan kita.